Queridos amigos supervivientes, hace una mañana muy fresquita del mes de abril, llegamos tarde porque ya ha amanecido y esto para el monte es un poquito tarde. Los animales se recogen al amanecer. Tenemos el viento a favor porque el viento baja al valle, viene de las cumbres hacia el fondo del valle y nos estamos adentrando hoy en el territorio del oso pardo. Bien, como veis, aquí ha estado esta noche el jabalí buscando bulbos, buscando raíces, y se lo ha pasado, la verdad que se lo ha pasado bien. Hay aquí un área bastante amplia, totalmente ozada. Llevo como 1 hora y media aquí apostado y me ha parecido escuchar en el bosque que os he enseñado antes un así muy gutural que podía ser de oso, pero no hemos conseguido ver nada todavía. Bueno, esto es lo que tiene.
casa sin ver nada, pero bueno, otro día habrá más suerte. Vamos a seguir insistiendo. Hace un frío que pela, porque todavía estamos aquí en la montaña y todavía aquí tenemos bajo cero. Está todavía el hielo en el suelo. Los arrendajos delatan constantemente mi presencia y yo creo que todo el bosque sabe que estoy aquí, porque son unos escandalosos, que en cuanto ven algo que se sale de lo normal, alguna amenaza, empiezan a grajear y a graznar y todo el bosque se entera. Bueno, vamos a ver si poco a poco pasamos desapercibidos. Ha habido un momento que se han alterado muchísimo los arrendajos en el bosque. Y eso es porque han detectado algún peligro. Y ya parece que se han calmado y no hemos conseguido todavía ver nada. Seguimos en la espera. Hemos cambiado de ubicación para tener control sobre la ladera que tengo a mi espalda. Es una ladera orientada al sur, muy buena, pero el día de hoy no levanta. Nos subimos de 0 grados, está entrando el viento norte, con lo cual todavía está refrescando más el ambiente. Hace un frío que pela. Vamos a quedarnos aquí un buen rato a ver si vemos algún osito, algún animal. ¿Sabéis lo que os digo? Llevo 5 horas andando por estos montes. Ha sido una maravilla. Pero tengo hambre. Vamos a comer. Vamos a pedir una parada, una media horita, para beber un poco de agua y comer unos trocitos de carne que he traído muy sabrosa. A comer.
Oye, se me está ocurriendo mientras como, ¿qué pasa si estando solo en el monte te atragantas? ¿Cómo lo solucionamos? Pues bien, lo primero, según se produce el atragantamiento, tosed. Siempre y cuando podáis toser, es porque el atragantamiento, la obstrucción no es total, es parcial y entra algo de aire. Insistid y tosed. Si el atragantamiento finalmente es total, obstruye totalmente la vía respiratoria y no podéis toser, buscaros rápidamente, buscaos debajo del apéndice sifoides, debajo del esternón, este hueco, poneos el puño y apretad sin ningún tipo de contemplación. Y procurad no poner tenso el abdomen. Para esto tenéis que relajaros, ¿vale? Pero es importantísimo que seamos capaces de conseguir echar el trozo de comida que nos produce el atragantamiento. Con estas maniobras tan sencillas tendríamos que ser capaces de poder solucionar, estando solos, un atragantamiento y una obstrucción de las vías respiratorias. Esta maniobra, la maniobra de Heimlich, se puede practicar a uno mismo. Se le puede hacer, nos lo podemos hacer nosotros mismos, no hace falta que nos lo haga nadie por detrás, ¿vale? Lo único, meter bien el puño y que os obligue a exhalar, a echar el aire del estómago, ¿vale? Que no pase nunca, eso es lo importante. Sigo. Otra manera que tenéis en caso de que se produzca un atragantamiento es sustituir los golpes interescapulares por golpes autoinfligidos en este entorno, por ejemplo, contra un árbol. Voy. Fuera.